Banyak apa thaya apa dini apa mana dugaan asuk thake apa kisah. Abo mon for Toiling. Toiling go. Protek bosor hong phayo. Protek bosor bisi thake nangro. Deh 7 bosor hong na. 7 bosor hong na. Ani mon for dugan tongo. Nang 7 bosor hong jokote asuk thani kono problem dong. Kere problem kere. Ke bosor mana bazaro mana bosor phal mana. Thane bosor ke wati phai phari mali dugan ai tang baye phai mali yang khai apni bosor hong khai yang 10,000 of phalango. 10,000 do. Di thani to onek gobang ma design do. Je chiri prasar je culture je kanjong nai. Ri gena jamut barang ke potre pot. Dal bidal je buthai ni mul bebang nokjak oni bagai dini je halnok dogano singma hapelai abo haise hingke nang tabuk lukurok no sikli hai ka jara kanai boyas korku nungthe nang bongolo tam ko kesar nang mus dini halnok ni bisukti khana to mela khana se aso men phaibai de ani dogana joto no kom ni botongo kabang ni botongo je pain single lo je paina musungon joto no manbai te ani dogana sueta tongo top tongo rignai samathi tongo tiripruno joto taiten ni no tongo ta naro okay tai je halnok dugan rokle asol jaga pot jaga asol khai ang oromon phoro ani dugan tongo bazaro ta khai ang sukubar khai bazar asukota sampono goro khai ang office to ang gari te gure phariyo na 15 years rong khana ri phan mani kaise rignai mane chamthi baro risha bai rignai pajani set kaise abo to bothai no upore demand ta diben ta bothai gono ro khai 15,000 tongo bothai gono khai sen khai 18,000 ta bothai ke sen ro khate se kom tongo ta bothai gono khai dam bisi ta dini sinimo ani mo khai 60 rupini birgudas para